to. Yang pidan nak karma pala ngenah ada tadi gitu. Berbuat dulu baru hasil. Oh, iya, iya. Yang jani sing. Pala karma. Hasil dulu baru berbuat. Oh, iya, to. Men jani mobil lo né cuma malu. Jani to ayang cicil to. Pidan nak megaé malu pang nyidang meli mobil. To gegar, gegar raga di keras. Wah, ini pesu. Si Rengken. Di sini ya. Kuat, kuat asam urat. Asam urat lebih habis céléng nih. Semangat, cén kira semangat nih. Semangat 45 kiki 17 Agustus, cén kira semangat, semangat jalan. Ini semangat ngalih nasi kotak, cerik-cerik nih. Tambah damai dan sejahtera. Aduh, nak masaiban, kiki biasanya masaiban. Bener, ada ané madan adat budaya iraga mabanten saiban. Oh. Di suang-suang ané madan pondok. Oh. Yén belebeng koné ané madan ané bisa ané masaiban ya. Ah, teka lantas si dadong ke paon. Oh. Ané makada héran. Jani ba nasi wén bantené nasi ada. Yéh bantené nasi kilometer bantené nasi ada jero gedé ngéyék bantenin koné nasi. Ada punyan kayu gedé masaput poléng bantené nasi. Nyén malinggih ditu sing tawang masih. Ada batu gedé saput poléng bantené nasi. Nyén malinggih ditu sing tawang masih. Di lurungé ngebés daun lima mabanten nasi. Kadén betah tedun kuluk nyaplok. Ah. Artiné orang Bali tidak pernah menuntut untuk apa dan untuk siapa dia beryadnya, tapi orang Bali beryadnya berdasarkan hati yang tulus ikhlas. Wih, tepuk tangan, tepuk tangan.